Tere noored! Te vaatate õppevideot, kus Riigikogu liige Jaak Valge tutvustab Eesti parlamendi ajalugu pöördelistel aastatel 1917 ja 1924. Ajaloolane Jaak Valge on töötanud nii Tartu kui Tallinna ülikoolis õppejõu ja teadurina. Tema sulest on ilmunud ka mahukas teos Eesti parlament 1917 kuni 1940. Riigikokku valiti Jaak Valge 2019. aastal. Head vaatamist! Siia samasse Toompea lossi valgesse saali kogunes 1. juulil 1917 Eesti maanõukogu, ehk siis esimene eestlaste esinduskogu, mida on nimetatud ka siis eelparlamendiks või ka siis isegi esimeseks parlamendiks. Riike valitsetakse mitmel moel. Sel ajal, kui Eesti iseseisvumiseks võimalused tekkisid, oli suurem osa riike monarhiad ja neid valitseti ebademokraatlikul. See tähendab, et kodanikel endil oli väga vähe võimalust kaasa rääkida nende otsuste tegemisel, mis nende elu puutusid. Tõsi, kodanike esinduskogusid võis ju nendes riikides olla, aga nendel esinduskogudel oli väga vähe õigusi. Ja demokraatia tervikuna oli siis toona erandlik nähtus. See esines siis ainult mõningates riikides, nagu Ameerika Ühendriikides ja Inglismaal, Prantsusmaal, Šveitsis ja veel mõnes riigis siis maailmas. Eestlaste puhul polnud aga mingit kahtlust küll selles, et meie iseseisev riik peaks olema demokraatlik. Selline riik, kus võim ja valitsemine kujunevad kodanike tahte alusel ausate valimiste tulemusena. Ja minule ega ka minu teada ühelegi ajaloolasele ei ole teada ühtegi tõsist arutelu, kus näiteks Konstantin Päts või Jaan Tõnisson oleks vaiendud selle üle, kas riik peaks olema või ei peaks olema demokraatlik. Ja või siis, kus keegi oleks siis püstitanud küsimuse, et kas meil võiks olla kuningas või keiser või peavanem. Ja aga vaat see demokraatia võib toimida mitmel viisil. Ja õigemini on olemas kaks põhivormi, mis olid selleks ajaks juba välja kujunenud. Esimene presidentaalne süsteem oli siis välja kasvanud monarhiatest ja seal on siis valitsusjuht, kes on valitud kas rahva või esinduskogu poolt. Ja see valitsusjuht on ametis siis kindla aja, sõltumata sellest, et kas esinduskogu usaldab teda või ei usalda. Parlamentaarse demokraatia puhul aga sõltub valitsus vastava esinduskogu usaldusest. Esinduskogu on sel puhul siis seadusandlik, valitsus aga täidesaatev võim. Ja parlamentarism on sedamoodi siis selline võimu jagamis- ja koostöösüsteem, kus võimud on lahutatud, ent valitsus saab tegutseda esinduskogu seatud raamides. Ja kõikides parlamentaarsetes riikides saavad valitsused võimule parlamendi enamuse otsusega ja püsivad võimul nii kaua, kuni see enamus kestab. Kui valitsusel avaldatakse umbusaldust, et siis see valitsus peab lahkuma ja moodustatakse uus valitsus või kui seda uust valitsust ei suudeta moodustada, et siis peavad toimuma valimised. Eestis tuli kindlasti kõne alla vaid parlamentaarne valitsemissüsteem. Kahel põhjusel. Esiteks peeti just parlamentaarset süsteemi kõige demokraatlikumaks ja teiseks seepärast, et Eesti elanikkonna esinduskogu oli juba välja kujunenud Vene riigi raamides. Ja selleks esinduskoguks oligi see sama maanõukogu, mis siis 1. juulil siin kokku tuli 1917. aastal. Nimelt, kui tsaar, Vene tsaar siis veebruaris 1917 kukutati, et siis varises kokku ka tsaaririigi kohalik võim. Ja Venemaa ajutine valitsus, kes siis tsaarilt oli võimu üle võtnud, et too nimetas ametisse tsaaririigi kuberneri asemel oma kubermangu komissarid. Ja Eestis sai selleks Jaan Poska, Tallinna linnapea. Ja tema juurde siis moodustati Eestimaa kubermangu ajutine maanõukogu,
mis koosnes linnade ja valdade ja maakondade valitud saadikuist. Valimisõigus oli kõigil 20-aastastel ja vanematel naistel ja meestel. Ja valimiste käigus tekkisid või siis taas tekkisid ka Eesti erakonnad. Ja maanõukogu kõige olulisemaks küsimuseks oligi eelnõu koostamine selle kohta, kuidas peab toimuma Eesti valitsemine tulevikus. Ehk 1. juulil 1917 kogunes Eesti maanõukogu Toompeale siia samasse ruumi ehk Valgesse saali. See oli tsaari aegse kubermangu valitsuse hoone, kus oli räägitud vene keelt erandlikult. Ja maanõukogu esimeseks otsuseks oligi siis seada oma asjaajamise keeleks eesti keel. Paar nädal hiljem valisid siis saadikud ka oma täidesaatva organi, see tähendab maavalitsuse. Nüüd samal ajal, kui need saadikud siin Valges saalis toimetasid, sügisel 1917 muutus olukord Eesti ümber väga kiiresti. Vene riigis süvenes kaos, aga samal ajal ei soovinud Vene keskvõim Eesti rahvuslikke iseseisvuid nõudeid või autonoomia nõudeid kuidagi rahuldada. Olukorra keerulisemaks minnes ja Eesti iseseisvuse võimaluse tekkides teenis maanõukogu Eesti esimese parlamendi nimetuse auga välja. Nimelt korraldasid kommunistid Venemaal riigipöörde ja ka Eestis võtsid võimu üle kommunistid, kes ei tahtnud Eesti iseseisvusest midagi kuulda. Ja samal ajal ju käis ikkagi esimene maailmasõda ja Saksa väed ähvardasid Eesti okupeerida. Selles olukorras otsustasid maanõukogu liikmed resoluutselt tegutseda. 28. novembril 1917 kogunesid maanõukogu liikmed siia Toompea lossi Valgesse saali. Plaanis olid olulised otsused, aga Toompeale olid tulnud ka kommunistlikud töölised ja soldatid Koplist ja Lasnamäelt. Kommunistide juhid olid siis teatanud, et maanõukogu on laiali saadetud. Ja need kommunistid toetusid kümnetele tuhandetele Tallinnas asuvatele bolševiseerunud Vene armee multikultuursetele sõduritele. Maanõukogu ainus jõud oli aga siis seadusjõud ja teadmine sellest, et Eesti rahvas neid usaldab. Maanõukogu esimees Otto Strandmann oli kartnud, et paljud rahvaesindajad ei julgegi kohale tulla, aga tema kartus osutus küll alusetuks, ehk teisisõnu rahvaesindajad olid palju julgemad, kui ka tema oli lootnud või arvanud. Nüüd võttis maanõukogu vastu kavakohaselt kolm väga olulist otsust. Esiteks otsustati kokku kutsuda Eesti asutav kogu, teiseks tunnistas maanõukogu end Eesti ainsaks kõrgema võimukandjaks kuni Eesti asutava kogu kokkutulekuni. Ja sellega seoses deklareeriti, et seni, kuni Eesti asutav kogu kokku tuleb, on kõik määrused, käsud ja dekreedid Eestis ainult siis kehtivad, kui maanõukogu nad välja on kuulutanud. Ja kolmandaks delegeeriti selleks ajaks, mille Eesti maanõukogu koos pole, maanõukogu juhatusele, vanemate kogule ja maavalitsusele õigus rutulike määrusi ja käskusid Eestimaa elu korraldamiseks välja kuulutada ja maksma panna. Tuletan meelde, et maanõukogu oli kutsutud kokku nii siis kubermangu komissari nõuandva asutusena ning selle liikmed olid siis maanõunikud. Pärast bolševiku võimupööret enam seda Venemaad, mille kubermang Eesti oli, enam ei eksisteerinud. Noh, nüüd polnud ka nõu ju kellelegi anda. Kuid juba enne bolševike riigipööret olid maanõunikud järgult hakanud rohkem tundma rahvaesindajate kui Vene võimule nõuandjatena. Ja see kajastus ka siis esinduskogu nimetuses. Maanõukogu hakati isekeskis ja ka ajakirjanduses üha tihemini nimetama maapäevaks. Ja igatahes on siis maanõukogust, mis oli algselt suure Vene riigi kohalike kuberneri nõunike kogus saanud lõplikult maapäev, Eesti ühiskonna esindusorgan, mida võib nimetada ka Eesti esimeseks parlamendiks. Nendeks kolmeks otsuseks, mis tollel 28. novembril 1917 vastu võeti, oli kulunud veerand tundi ja seejärel hakati arutama ülejäänud küsimusi.
kuid selleks ajaks olid Toompeale jõudnud paar tuhat demonstranti juba väljas üsna tigedad. Ja ka rahvaesindajad olid üsna pingul, aga see koosolek lõppes siis aplausiga. Nüüd läks osa siis rahvaesindajad kõrvalruumidesse, osa jäi aga saali ütlema. Ja 10 minutit peale koosoleku lõppu tungis saali salkond demonstrante selliste punaste plakatitega ja neid inimesi tuli üha rohkem juurde, kuni siis pool saali täis sai. Nõuti maapäeva esimeest ja teisi juba bolševikele tuntud Eesti arvamusliidreid. Jaan Tõnisson astus toolile ja püüdis kõnelda, kuid pärast paari lauset paisus kära nii suureks, et teda ei olnud enam kuulda. Tõnisson astuski maha. Väljas aga lossi hoovis ja lossi platsil oli siis rahvahulk metsikum. Mälatses osa karjus, et maapäeva liikmed on tarvis maha lasta. Ja mitu maapäeva liiget saigi siit lossist lahkudes siis vigastada. Aga teisalt on selge, et nad olid oma töö teinud. Ende kõrgeimaks võimuks kuulutades deklareeris maanõukogu esmakordselt siis eestlaste õigust määrata ise oma saatust. Ilma maapäeva julgete, õigeaegsete ja täpsete otsusteta ei oleks saanud Eesti iseseisvust 24. veebruaril 1918 välja kuulutada. Vähemalt sellisel seaduslikul alusel mitte, nagu seda tegelikult tehti. Selles saalis hakkas Riigikogu istungeid pidama alates 1922. aasta 12. septembrist, mil oli uus Riigikogu hoone valminud. Eesti Asutav Kogu, kus võeti vastu 2 üliolulist seadust, maaseadus ja põhiseadus, oli koos käinud esialgu Estonias ja hiljem siin Toompea lossi valges saalis. Ja ka 4. jaanuaril 1921 kokku tulnud esimene Riigikogu oli esialgu töötanud siis valges saalis. Et nii siis valmis 1922. aasta sügisel uus Riigikogu hoone. Ja selle hoone koha peal oli siis varem olnud vangla ja see vangla oli veebruari revolutsiooni käigus maha põletatud. Uue Riigikogu hoone olid kavandanud noored Eesti arhitektid Eugen Habermann ja Herbert Johansson. Ja vähemalt toona, ma praegu ei tea, vähemalt toona oli see siis maailma ainus ekspressionistlikus stiilis parlamendi hoone. Ekspressionism teatavasti pidades oluliseks idee ja elamuse inimeste tunnete ja tõekspidamiste kujundirikast väljendamist ja tehes seda dramaatilises valguses oligi väga sobiv siis väljendama 0 aastail Eesti parlamendi hoone seinte vahel valitsevat vaimu. Eesti parlamendis tuli tõepoolest teha erakordselt olulisi poliitilisi otsuseid ja see juures olid tegijad ka paradoksaalselt erakordse vähese sisulise ettevalmistusega. Toetuda ei olnud ka mitte kellelegi. Toona oli rahvusvahelist koostööd kordades ja kordades vähem, kui on teda täna. Aga seest pakatas Eesti parlament ise enese usaldusest, nii nagu ka tema valinud Eesti ühiskond, siis toona pakatas peale hakkamisest ja noorusest. Iseseisuse alguseks olid eestlased juba pikka aega olnud haritud ja eeskujulikud põllumehed. Ja oskasid ka siis poliitikat teha ja Eesti mehed oskasid sõda pidada. Aga mõneski asjas, nagu näiteks panganduses ja rahanduses, pidid eestlased sisuliselt kogemusteta hakkama saama. Ja üks kõige olulisem suund, mis Eesti parlamendil tuli võtta ja seda oma siis õigusaktidega fikseerida, oli Eesti majanduslik iseseisvumine. Nimelt oli esialgu üsna levinud selline arvamus, et küll see Vene turg avaneb Eestile uuesti nii nagu ta oli tsaari ajal ja küllab siis suurem osa varasemates sidemetes säilib või siis saab Eesti vahendajaks lääne ida vahel. No ja toona näis see täitsa loogilise prognoosina
Ja sellest tulevikuvisioonist lähtudes ka Eesti Pank siis laenas meie raha eelkõige neile ettevõtetele, mis orienteerusid Vene turule. Noh, ka sellepärast, et neid ettevõtteid mitte lasta välisomandisse sattuda ja laostuda. Aga 1924. aastaks siis oli juba päris selge, et ega see Vene turg Eesti toodetele ei avane. Ja see tõttu oli siis ka majandus, mis oli selles suunas orienteeritud, oli kippus tasakaalust välja minema. Ja parlamendil tuli siis see tõttu rinda pista ülirasketa majandusprobleemidega. Et nagu enne ütlesin, meil polnud eksperte kusagilt võtta, polnud kogemusi ja otsuseid tuli teha lihtsalt terve mõistuse pinnalt. Nii siis 1924. aasta alguses muutus olukord ülimalt keeruliseks. Konstantin Pätsi valitsus langes ja tööerakondlane Friedrich Haakel moodustas valitsuse, aga see oli vähemusvalitsus. Koalitsioonil oli kõigest 32 häält. See tähendas seda, et väga raske oli valitseda ja riigipoliitikat ellu viia, eriti nüüd, kui olukord on keeruline. No ma ei suuda näiteks praegu ette kujutada, et tänapäeval oleks võimalik 32 häälega valitseda. See oleks siis võimalik ainult siis, kui kõik parlamendi liikmed on erakordselt vastutustundlikud ja ei mõelda mitte selle peale, kas ollakse siis valitsuses või opositsioonis, vaid mõeldakse siis riigi kui terviku peale. Noh, nagu sellises perekonnas, kus hoolitakse üksteisest, arutatakse valikud läbi ja otsustatakse koos. Ja loomulikult on ühiskonnas, nagu ka perekonnas, siis ju alati eriarvamusi. Mõnikord jäävad ühed vähemusse, teinekord jäävad jälle teised, ütleme, ühiskonna ja pereliikmed, aga need, kes jäävad vähemusse, et need mõistavad siis ühiskonna või perekonna kui terviku huvide ülimuslikkust. Ja võt niimoodi peabki siis selline hea demokraatia toimima. 1924. aasta kevadeks oli olukord juba muutunud siis üliraskeks. Riigis oli kulla ja valuuta tagavarad jäänud väga väikeseks ja meid ähvardas hüperinflatsioon. See tähendab olukord, kus raha läheb kiiresti väga palju odavamaks. No selline olukord siis tekitab majanduses kaose. Ja ainus poliitika, mis võis seda vältida, oli siis kärpepoliitika. Aga teatavasti igasugune kärpimine tekitab siis rahva seas pahameelt ja kindlasti ka rahva huve kaitsvate poliitikute seas vastuseisu. Nii et paratamatult selline konflikti õhkond parlamendis pidi siis süvenema seoses selle kärpepoliitikaga. Lisaks tuli ka Eesti senised võlad ja eraisikute võlad viia kulla alusele. Ja seda kõike tuli teha väga ruttu. Ja tuleb tunnistada, et Riigikogu saigi sellega väga hästi hakkama, et need vastavad seadused võeti Riigikogus erakordselt ruttu vastu 1924. aasta kevad suvel. Aga esialgu see siis leevenemist ei toonud ega siis saanudki tuua, vaid elanike majandusolukord halvenes veelgi, nagu ikka kärpepoliitika puhul. Ja võt, selles olukorras vahetatakse tavaliselt valitsus välja, kui pahameel läheb väga suureks. Ja seda oleks olnud ka siis väga kerge teha, sest meenutan, et tegemist oli siis vähemusvalitsusega. Aga valitsuse välja vahetamine oleks toona siis tähendanud ka majandusolukorra kontrolli alt välja minekut, ehk siis teisisõnu hüperinflatsiooni. Nüüd 1924. aasta augustis tuli Riigikogu vasakerakondade initsiatiivil kokku oma erakorralisele istungjärgule. Muidu oli Riigikogu suve vaheajal, mis oleks pidanud kestma siis poole septembrini, aga augustis kutsuti ta siis erakorraliselt kokku. Ja tavaliselt siis kutsutakse Riigikogu sel puhul kokku, kui on mingi kriisi olukord, kui on vaja valitsus välja vahetada või on mingeid kiireid muutusi vaja teha õigusaktides. Seekord siis käitusid rahvaesindajad jälle väga professionaalselt ja vastutustundlikult ja tegelikult valitsuse tegevus kiideti heaks ja valitsuses lasti edasi tegutseda. Ja see mõjus ka siis avalikkusele
Juba augustis pöördus meie kaubandusbilants positiivseks ja kohe pärast Riigikogu erakorralist istungjärku hakkas marga kurss ka paranema. Meie rahakurss hakkas taas paranema, see hüperinflatsiooni oht kadus ära. Ja 1924. aasta hilis sügiseks oligi taas majandusstabiilsus jalgadele pandud. Aga nüüd kujutame ette, mis oleks võinud juhtuda siis, kui 1. Detsembri kommunistide mässukatse, mis teatavasti eks ole samal aasta 1. Detsembril toimus, et kui see oleks toimunud hüperinflatsiooni tingimustes. Seega siis olukorras, kus avalikus oleks kahenud, kas Eesti ikkagi tõepoolest on võimeline majanduslikult iseseisev olema ja Nõukogude Liit oleks nendes tingimustes, kus valitseb Eestis majanduskaos, siis Nõukogude Liit oleks toetanud mässukatset hoopis rohkem, kui ta seda tegelikult tegi. Seega võime siis teha järelduse, et just parlamendi professionaalne ja väga vastutustundlik käitumine päästis mitte ainult Eesti majanduse, vaid võib-olla ka iseseisvuse. Aga lisaks tähendas siis see Eesti majanduslik iseseisumine ka orienteerumist lääne turgudele ja ühtlasi Eesti üleminekut Venemaa majanduslikust globaalregioonist lääne ja Kesk-Euroopa regiooni. Ja see oli siis erakordselt kiire aja vältel. Nüüd see on siis praegu Eesti Riigikogu positiivse poliitilise käitumise näide. Ja neid näited on veel küll ja küll tollest ajast, võib-olla väiksemates küsimustes pigem. Aga paraku ei olnud Riigikogu tegevus kalati siis positiivse märgiga. Kui Eesti tabas siis 1930. aastate alguses suur majanduskriis, mida Eesti ise ei oleks kuidagi saanud ära hoida, küll aga oleks saanud leevendada, siis tehti esimene viga parlamendis sellega, et venitati Eesti krooni devalveerimisega. Aga teine ja veel suurem viga oli selles, et parlament võõrandus ühiskonnas ei suutnud positiivselt reageerida ühiskonna ootustele, mille kohaselt oli vaja põhiseadust muuta. Tulemuseks oli parlamendi autoriteedi kaotus, mis aitas luua riigipöördeks, mille panid siis omavahelisel kokkuleppel toime kolm liigivanema kandidaati, Konstantin Päts, Johan Laidoner ja August Rei. Ja nüüd, kui Eesti oli varem olnud üks maailma demokraatlikumaid riike, siis nüüd sai temast autoritaarriik. 1938. kuni 1940. aastani oli Eestis ka nime poolest Riigikogu olemas, aga see oli siiski autoritaaraja asutus, mis ei kontrollinud valitsuse tegevust. Parlamendiks pole seda justkui mõtet pidada. Kahe maailmasõja vaheline ja kaasaja parlament on ühtaegu sarnased ja teistaegu ka erinevad. Sarnane on see, et nad mõlemad töötavad siis parlamentarismi põhimõttel. Tegemist on siis esinduskogudega, kus kontrollitakse valitsuse ehk täitevvõimu tegevust ja samal ajal siis ka võetakse vastu seadusi. Aga lähemalt vaadates on siis ka palju erinevusi. Ja erinevuse peamiseks kaheks põhjuseks on siis erinev ühiskond ja erinev globaliseerumise ulatus. Toonane ühiskond oli erinev eelkõige selle poolest, et riigi käest palka saavaid inimesi oli märksa vähem. Praegu töötab valitsussektoris kusagil 110 või 120 000 inimese ümber, ja toona oli neid siis kusagil, ütleme, 20 000, 20-30 000 ringis. Väiksem ametnikkond tähendas siis seda, et ka bürokraatiat oli vähem. Seaduseelnõud ei olnud nii mahukad ja neid oli ka vähem. Ma arvutasin kokku, et keskelt läbi siis ühe koosseisu kohta kusagil kaks korda vähem seaduseelnõusid. Mis siis tähendas seda, et nende arutamiseks sai siis rohkem aega võtta. Lisaks oli parlament ka toona suveräänsem ja tal oli suurem mõju. Kui parlamendi eelmise koosseisu puhul tuli 50% ehk pooled eelnõud, mis siin vastu võeti või mida siin menetleti, need pooled eelnõud tulid siis ministeeriumist, 40% tulid siis Euroopa Liidust ja ainult 10%
algatati parlamendis endas, siis ma ei ole küll väga täpselt arvutust teinud, aga ligikaudsete hinnangute järgi võiksin öelda siis niimoodi, et toona tuli või algatati umbes 40% eelnõusid ministeeriumides ja 60% parlamendis. Ehk siis teise sõnu, parlamendis algatati 6 korda suuremas osakaalus eelnõusid kui tänapäeval. Nii siis tähendab siis seda, et ka omaaegsel parlamendi liikmel oli märksa rohkem poliitilist mõju või võimalust poliitikat teha, poliitikat mõjutada. Nüüd järgmiseks erinevuseks on siis see, mis siis tuleneb suuresti ka nendest varasemastest erinevustest, on siis see, et kui praeguse parlamendi kodukorda võrrelda aastate 1920 kuni 1934 omaga, siis selgub, et omaaegsetel parlamendi liikmetel oli tohutult rohkem aega diskussioonideks ja rohkem diskussiooni võimalusi. Praegu piirdub siis parlamendi töö täiskogus sellega, et on võimalik loomulikult ettekandeid pidada mingis küsimuses, aga need, kes ettekandeid ei pea, et nendel on võimalik siis küsimusi küsida või siis esineda kuni 8-minutiliste lõhusõnavõttudega. Omal ajal võis aga siis Riigikogu liige saada sõna piiramatu arv kordi ja seejuures mingi küsimuse arutamisel oli esimesel korral kõneaeg limiteerimata. Nii et ta võis rääkida ükstapuha nii palju, kui ta tahtis. Ainsaks tingimuseks oli ainult see, et ta pidi rääkima sellest kõnes olevast teemast. Ja järgmistel kordadel ta siis võis rääkida kuni 15 minutit. See tähendab, et siis toona käis siis tõeline selline sisuline vaidluste tulevärk ja selline ajurünnak, mis on siis üsna erineva praegusest. Praegu juhtub seda ka mõningate küsimuste puhul, aga paraku on paha tihti siis piirdutakse ainult selliste ebaoluliste või enesenäitamiseks tehtud küsimustega, mis ja ka lühisõnavõtud paraku tänapäeval üldjuhul mõjutavad vähe. Aga mis siin salata, et loomulikult oli ka siis toona aastate 1920 kuni 1934 oli sellist õelutsemist ja demagoogiat küll ja küll, aga ikkagi see üldjäreldus on siis selline, et toona oli sisulist diskussiooni märksa ja märksa rohkem. Ja põhjuseks, nagu öeldud, on siis ajapuudus. Kui nüüd praegu antaks parlamendi liikmetele võimalus ajaliselt piiramatult sõnavõtte pidada, et siis tegelikult me ei jõuaks mitte kusagile välja, siis jääksid kõik eelnõud vastu võtmata või saaks neid märksa vähem vastu võtta ja siis jääks nii-öelda riik seisma. Et küllap on ka parlamendi liikmed need probleemid omale teadvustanud. Noh, küsimus on ju selles, et kuidas eristada need olulised ja mitteolulised küsimused. Mitteolulisi küsimusi saaks ka täitev või mise otsustada, et need ei peaks tulema parlamendis otsustada. Et kuidas saaks need niimoodi eristada, et olulised küsimused jääksid parlamendile, kellel siis oleks tõepoolest aega nende üle põhjalikult aru pidada. Ma usun, et sellise probleemi püstitamises on nii opositsiooni kui ka koalitsioonisaadikud ühel meelel, et kuidas sellele ja millal sellele lahendus leitakse, ma ei oska praegu öelda, aga ikkagi, et esimene samm on olemas, et selle vajalikkuses on veendunud nii opositsioon kui koalitsioon ja see ongi kõige tähtsam. Võimalik, et meie valitsemiskorraldus nõuab teatavaid muutusi, võib-olla tuleb esindusdemokraatiat toetada ka otsedemokraatiaga, aga ilma kahtluseta on selge see, et meie 100-aastane kogemus on tõestanud, et demokraatia on Eestile kõige õigem valitsemismudel.